Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah binikmati tatimmus salihah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumidin. Ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah, puji dan syukur senantiasa kita panjatkan ke Zat yang Maha Ghafur Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa melimpah curahkan kenikmatannya kepada kita semua, sehingga pada malam hari ini Allah Subhanahu wa taala hadirkan kita di rumah Allah Azza wa Jalla dalam rangka kita senantiasa memenuhi perintah Allah Subhanahu wa taala, mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan setiap langkah yang kita langkahkan, setiap usaha kita, setiap amal yang kita lakukan senantiasa diterima di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga senantiasa terlimpah curahkan kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, para sahabatnya, para tabi'in tabi'atnya, dan kita selaku umatnya yang senantiasa tunduk dan patuh terhadap risalah yang beliau bawa sampai akhir zaman. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Ramadan adalah sebuah berkah, sebuah karunia dari Allah Subhanahu wa taala yang sangat istimewa yang diberikan kepada kita semua, yang di dalamnya penuh dengan keutamaan-keutamaan, yang di dalamnya ada sebuah rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, yang mana keutamaan dan rahmat ini adalah lebih baik dari apapun yang kita kumpulkan dalam kehidupan kita di dunia ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Yunus ayat 58, "Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu wa khairum mimma yajma'un." Katakanlah, sebutkanlah, dengan keutamaan yang Allah berikan, dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala, falyafrahu, hendaklah kamu sekalian berbahagia, hendaklah kamu sekalian bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas keutamaan, atas rahmat yang telah Allah berikan kepada kita semua. Kenapa? Wa khairum mimma yajma'un, karena semua itu lebih baik dari apapun yang kita kumpulkan, yang kita peroleh dalam kehidupan kita, dalam kehidupan dunia ini. Oleh karenanya hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, jangan sampai kita terlalu sibuk dengan urusan kehidupan dunia sehingga kita lupa untuk bisa meraih keutamaan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala di bulan yang agung ini. Maka sudah seharusnya kita memanfaatkan, menggunakan momentum yang berharga ini agar kita mendapatkan sebuah warna baru dalam kehidupan kita, sehingga menjadikan diri kita menjadi lebih baik dan lebih bermakna di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tentunya agar Ramadan yang kita jalani ini menjadi lebih baik dan bisa memberikan makna yang baru ke dalam kehidupan kita, maka setidaknya kita harus mengetahui dan memahami target dari setiap tujuan Allah Subhanahu wa taala memerintahkan setiap amal ibadah kita di bulan yang agung ini. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, setidaknya ada 4 yang harus kita pahami yang menjadikan tujuan Allah Subhanahu wa taala menghadirkan bulan yang agung ini. Yang pertama tentunya kita sudah pahami dengan baik, kita ketahui dengan baik. Salah satu tujuan ibadah kita ini adalah agar kita meningkat takwanya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan secara umum setiap ibadah yang kita lakukan ini tujuannya adalah la'allakum tattaqun, agar kita senantiasa bertakwa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Al-Baqarah ayat 21, "Ya ayuhan nasu budu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Wahai manusia, beribadahlah kamu sekalian kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah menciptakan kamu sekalian
dan yang telah menciptakan umat-umat sebelum kamu sekalian, la'allakum tattaqun, agar kamu sekalian senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi setiap ibadah yang kita lakukan, bagaimana agar takwa kita meningkat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala telah mengilhamkan ke dalam jiwa manusia itu dua potensi, dua kekuatan yang sangat luar biasa, yang saling tarik-menarik. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Dan telah diilhamkan kepada jiwa manusia itu. Yang pertama adalah sifat fujur, yang diwakili oleh nafsu kita. Yang mana nafsu ini akan cenderung melakukan sebuah keburukan. Lebih cenderung berbuat apa yang kita senangi. Kadang-kadang nafsu ini sering berbuat lalai. Bisa kita lihat saja, ya, di bulan Ramadan ini aja saja, ya. Ketika kita misalnya habis sahur, kemudian habis sholat subuh, apa yang diinginkan nafsu kira-kira? Pasti nafsu menginginkan kita tidur lagi, bobo lagi. Tapi dengan keimanan dan ketakwaan, justru melawan semua itu untuk senantiasa zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian apalagi di dalam sekarang musim hujan. Mungkin perasaannya, bawaannya, pinginnya ya enaknya di rumah saja, gitu ya, di rumah, gitu ya. Atau pada saat tajil tadi, ya, yang sudah kita lakukan. Padahal kan sunahnya, ketika kita berbuka, sunahnya adalah kurma terlebih dahulu. Tapi yang ada sekarang adalah gep lagi bala-bala. Kayaknya kalau nggak ada bala-bala nggak seru. Kayaknya kalau nggak ada bala-bala ada yang kurang nih. Itu menjadi sebuah dorongan nafsu. Tidak apa-apa bala-bala, tapi lakukan sunnah terlebih dahulu, kurma dulu, atau yang manis dulu. Nah, jangan sampai kita meninggalkan sunnah. Nah, yang kedua, ini dorongan takwa kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Bulan Ramadan ini adalah sarana bagi kita semua untuk menaikkan takwa kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dengan aktivitas amal ibadah yang kita lakukan. Dan jaminan dari Allah Subhanahu wa taala, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Barang siapa yang senantiasa meningkatkan takwanya di hadapan Allah Subhanahu wa taala, pasti Allah akan memberikan solusi. Pasti Allah akan memberikan jalan keluar dari setiap masalah yang kita hadapi. Kira-kira kita punya masalah tidak? Banyak. Udah kelihatan di sini juga orang-orang, ya, wajah-wajah bermasalah semua di sini. Betul tidak? Tidak ada seorang pun yang tidak punya masalah. Karena memang hidup adalah perpindahan satu masalah kepada masalah yang lainnya. Hanya saja bagaimana agar setiap masalah yang kita hadapi mendapat pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Maka salah satunya adalah dengan kita dekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tingkatkan takwa kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah akan berikan solusi. Allah berikan jalan keluar. Pasti kita akan mendapatkan bimbingan dari Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, pasti Allah akan memberikan rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka. Tidak mungkin Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita beribadah. Tidak Allah siapkan kebutuhannya, tidak mungkin. Allah memerintahkan kita beribadah, pasti Allah sudah siapkan segala perangkatnya, segala kebutuhannya. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Al-Anfal ayat 24, ya ayyuhalladzina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhikum wa'lamu annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbi. Wahai orang-orang yang beriman, penuhilah seruan Allah dan Rasulnya. Siapapun yang memenuhi seruan Allah dan Rasulnya, Allah jamin kehidupannya. Pasti dijamin kebutuhannya. Pasti ada, pasti dicukupi oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak mungkin tidak dicukupi oleh Allah Subhanahu wa taala.
Tidak mungkin Allah berlaku zalim kepada hambanya. Tapi kenapa kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, kita memenuhi seruan Allah Subhanahu wa taala, tapi kita tidak mendapatkan jaminan-jaminan dari Allah Subhanahu wa taala? Berarti ada yang salah dalam diri kita. Bukan salah ibadahnya, bukan masalah salah zikirnya, pasti ada yang salah dalam diri kitanya. Makanya Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada kita, wa'lamu, ketahuilah, pelajarilah, pahamilah, ilmuilah, kata Allah. Annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbi. Bahwasanya ada sebuah dinding, sebuah benteng, sebuah penghalang antara Allah dengan hambanya, yang menyebabkan jaminan-jaminan Allah itu tidak hadir ke dalam kehidupan kita. Dan itu letaknya di dalam jiwa kita, di dalam kolbu kita. Maka hadirin kepada Allah Subhanahu wa taala, setiap ibadah yang kita lakukan, yang harus kita perhatikan adalah kolbu kita, hati kita. Untuk apa kita beribadah? Bagaimana hati kita saat kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala? Karena Allah akan melihat seorang hamba kepada hatinya, bukan kepada aktivitasnya, bukan kepada apa penampilan yang kita lakukan. Oleh karena itu hadirin bukan Allah Subhanahu wa taala, siapapun yang senantiasa terus memperhatikan hati kita, kalbu kita, maka ia pasti akan mendapatkan menjadi hamba yang beruntung di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, target tujuan yang harus kita raih di bulan yang agung ini adalah Allah menghendaki kepada kita agar kita menjadi hamba yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan begitu banyak kenikmatan yang Allah limpah curahkan di bulan yang agung ini. Bahkan ada satu hidayah yang sangat luar biasa yang Allah turunkan di bulan Ramadan ini. Apa itu? Al-Quran. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudal linnasi wa bayyinati minal huda wal furqan. Bulan Ramadan, bulan di mana Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quran sebagai apa? Hudan, petunjuk. Sebagai yang akan membimbing kita, yang akan membimbing hidup kita, yang mengarahkan hidup kita. Siapapun yang senantiasa berpegang teguh kepada Al-Quran, sesuai dengan petunjuk Al-Quran, pasti kita akan selamat, pasti kita akan bahagia. Tidak mungkin Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quran menjadikan hidup kita ini sulit. Di dalam surat Toha ayat 2 Allah Subhanahu wa taala menyampaikan firman-Nya, "Ma anzalna 'alaikal Qur'ana litasqa." Tidaklah Allah menurunkan Al-Quran itu kepada kita agar engkau menjadi sulit. Artinya apa? Allah akan memberikan kemudahan-kemudahan kepada kita dalam setiap urusannya. Begitupun Allah akan memberikan kemudahan-kemudahan kepada kita di dalam mempelajarinya, di dalam memahami. Tidak mungkin Allah memberikan sebuah pelajaran tapi sulit dipahami, nggak mungkin. Yang namanya pelajaran itu pasti bisa kita pahami dengan baik. Yang namanya pelajaran itu pasti kita bisa dipelajari dengan mudah. Tidak mungkin sulit. Maka Allah Subhanahu wa taala memberikan kemudahan-kemudahan. Maka siapapun yang senantiasa terus meningkatkan interaksi kita dengan Al-Quran, maka sudah pasti kita akan bahagia. Tapi kalau kita jauh dari Al-Quran, maka boleh jadi hidup kita akan sulit. Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsuruhu yaumal qiyamati a'ma. Barang siapa yang jauh dari Al-Quran, jauh dari petunjuk Allah Subhanahu wa taala, fa inna lahu ma'isyatan dhanka, maka baginya adalah kehidupan yang serba sulit. Kehidupan yang serba sulit yang akan menyesakkan dadanya. Dan bahkan nanti di yaumil qiyamah akan dibangkitkan dalam kondisi buta. Padahal kenyataannya kita dalam kehidupan dunia ini bisa melihat
Tetapi kenapa dibangkitkan dalam kondisi buta? Karena boleh jadi Allah sudah berikan petunjuk dan kita tidak mengambil petunjuk itu. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka di bulan yang agung ini ya, kita senantiasa bagaimana hidup kita ini senantiasa ditata dengan Al-Qur'an. Ya, jangan lepaskan diri kita dengan Al-Qur'an. Ya, setiap aktivitas yang kita lakukan, baik berdiri, duduk, berbaring, maka jangan lepas dengan Al-Qur'an. Maka saat kita berinteraksi dengan Al-Quran, dua poin yang harus kita perhatikan. Yang pertama adalah Iqra, membacanya. Ya. Iqra ini adalah meningkatkan kuantitas bacaan kita. Buat target dalam keseharian kita. Berapa banyak yang akan kita baca Al-Quran ini. Yang kedua adalah Utlu. Tidak hanya sekedar membaca, tapi bagaimana menjadikan Al-Quran ini adalah rule of life. Menjadikan panduan dalam kehidupan kita. Tidak hanya sekedar baca saja, tapi bagaimana kita memahami, kemudian bagaimana kita mengamalkan dalam keseharian kita. Sehingga Al-Quran hadir dalam wujud perilaku kita, dalam akhlak yang mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tujuan yang Allah hendaki di bulan Ramadan ini adalah agar kita menjadi hamba-hamba yang benar. Hamba-hamba yang mendapatkan irsyad dari Allah Subhanahu wa taala, la'allahum yarsyudun. Bagaimana caranya? Maka manfaatkan momentum Ramadan ini senantiasa berinteraksi dengan Allah Subhanahu wa taala, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, karena ada doa yang mustajab. Wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarsyudun. Ketika Allah Subhanahu wa taala, ketika seorang hamba bertanya kepada Allah, kepadamu wahai Muhammad, tentang Allah, maka katakanlah sesungguhnya Allah itu sangat dekat. Ya, Allah itu sangat dekat. Tinggal masalahnya adalah kita mau mendekat ataupun tidak. Idadzaan, kalau kita mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala, pasti Allah kabulkan. Kalau kita yakin kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah kabulkan. Kalau kita melaksanakan amal ibadah yang perintahkan Allah Subhanahu wa taala, Allah kabulkan. Sadar ataupun tidak sadar, semua sebenarnya sudah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa atakum min kulli ma sa'altumuh. Di dalam surat Ibrahim ayat 34, Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan Allah telah memberikan segala apa yang engkau mintakan kepadaku. Allah telah mengabulkan segala apa yang kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik yang terucap ataupun yang tidak terucap, semuanya sudah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hanya saja bentuk pengabulannya berbeda-beda. Ada yang cash, ada juga yang Allah pilihkan dengan yang lain. Atau Allah simpan untuk nanti di yaumil kiamah. Nah, dan yang terakhir, hadirin Allah Subhanahu wa taala, Allah menghendaki kepada kita semua agar kita menjadi hamba-hamba yang sukses dan bahagia. La'allakum tuflihun. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa membimbing kita semua menjadikan Ramadan tahun ini menjadi Ramadan yang terbaik, yang bisa kita jalani dengan baik ya, dan kita mendapatkan yang tadi yang diharapkan Allah Subhanahu wa taala, menjadi pribadi yang bertakwa di hadapan Allah Subhanahu wa taala, menjadi pribadi yang selalu bersyukur atas setiap kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala, menjadi orang-orang yang benar, yang selalu benar di hadapan Allah Subhanahu wa taala, dan orang-orang yang akan mendapatkan kesuksesan dan kebahagiaan dunia dan akhirat. Itu saja yang bisa saya sampaikan pada kesempatan yang berbahagia ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa membimbing kita semuanya. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
استقيموا الصلاة جامعة. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يؤمنون والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن
سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم ربكم إلا ما وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم ربكم وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون الله سمع الله لمن حمده الله أكبر
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله الله أعلم حيث يجعل رسالته سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله
يريده يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون. وربك الغني ذو الرحمة، إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين. إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل، فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار، إنه لا يفلح الظالمون. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وكذلك وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا، فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله، وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم، ساء ما يحكمون. وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليرضوهم وليلبسوا عليهم دينهم، ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. صلي سنة الوتر ثلاث ركعات جميعا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi azmain. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yafi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'wat ya qadi haja bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka al huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma innaka afun karim tuhibbul afa fa'fu anna ya ghafur. Allahumma innaka afun karim tuhibbul afa fa'fu anna ya ghafur. Allahumma innaka afun karim tuhibbul afa fa'fu anna ya ghafur. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi syakaratul maut wa najata minan nari wal afwa indal hisab. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa malaha. Allahumma hdina wa hdi bina wa hdin nasi wal jini jami'an waj'alna sababan liman ihtada. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika nastaghis ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Allah, Kau yang Maha menyaksikan, ya Allah, Kau yang Maha menatap, ya Allah, Kau yang Maha mendengar, ya Allah, Kau yang Maha tahu segala isi hati kami ini, ya Allah. Jadikanlah ya Allah majelis ini majelis yang Kau berkahi ya Allah. Jadikan majelis ini majelis yang Kau ampuni dosa-dosa kami ini ya Allah. Kau rahmati kami. Jadikanlah kami hamba-hamba yang Kau pilih ya Allah untuk menikmati jamuan di bulan Ramadan ini ya Allah. Ampunkanlah dosa-dosa kami ya Allah. Ya Allah, kabulkanlah siapapun yang merindukan pasangan yang terbaik dalam kehidupannya ya Allah. Kabulkan siapapun yang menghendaki ya Allah mengharapkan keturunan-keturunan yang soleh-soleha ya Allah. Hafid kesayanganmu ya Allah. Mujahid kesayanganmu ya Allah. Ya Allah jadikan keluarga kami keluarga yang sakinah mawaddah warahmah ya Allah. Ya Allah selamatkanlah ya Allah keluarga kami ya Allah. Jauhkanlah keluarga kami dari siksaan api neraka ya Allah. Bimbinglah kami dengan keimanan dan ketakwaan kepadamu ya Allah. Jadikanlah kami menjadi hamba-hamba yang selalu bersyukur atas segala kenikmatan yang Kau berikan kepada kami ya Allah. Ya Allah, tuntunlah lisan kami agar kami senantiasa berzikir kepadamu ya Allah. Tuntunlah hati kami ya Allah agar kami selalu ikhlas karenamu ya Allah. Tuntunlah ya Allah tubuh kami ini agar kami senantiasa taat beribadah kepadamu ya Allah. Bimbinglah kami semua ya Allah. Ya Allah terimalah ya Allah amal ibadah kami ya Allah. Ibadah saum kami ya Allah. Tilawah kami ya Allah. Qiyam Ramadan kami ya Allah. Terimalah kami ya Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.